Әсәй, Oğlum, эш битте шикелле. Мин велосипедта йөреп киләм. neysin mi ney? Юк, мин оҙаҡҡа түгел, аҙаҡ эсермен әле. Yarar oğlum atı. Yara bak. Asudan ismam yoldun mu? Neşe kolay tahan. Дим! Мин свиданиеға киттем. Эшләйһең ул, Айгөл? Без бит классташтар гына. Юк, Айгөл, мин һине барыбер аңламаным. Был нәмә булды ул? Ни өсөн әсәйҙәрең менән әрләштең? Мин һинән яуап көтәм. Нимә өсөн телеңме? Яуап кәрәкме? Мә һиңә яуап. Сөнки ата-әсәйем миңә бер ҡасан да ирек бирмәне. Ошо 16 йәшемә ит бер тапҡыр дискотекаға. Исмаһам бер тапҡыр дискотекаға сығарманылар. Аҡыллыға апайыма бер аҙна ҡунаҡҡа барыу тураһында әйтеп тораһы ла түгел. Уҡыуҙа бер 4 алһам, әсәйем көнө буй бүлмәнән сығармай өйгә эш эшләргә ҡуша. Медицина буйынса китһен ти. Йәнәһе лә мәктәпте тамамлағас медицина университетына инеп, хирург булып китәм. Нимәгә ул медицина? Врачтар былай да етәрлек. Ә минең кем булғаным килгәнем уларға барыбер шикелле. Үҙҙәрен генә уйлап йәшәйҙәр. Ә мин? Юк, юк, һин улай тимә. Улар бит һинән яҡшы кеше эшләргә уйлайҙар. Ә мин? Ундай ата-әсәйем булғансы, бөтөнләй булмаһын ине. Улай тимә. Бар кит, кәрәгең дә юк. Һин барыбер мине аңламайһың, ата-әсәң булмағас. Нимә теләйһең, шуны эшләйһең. Хатта һине егеһе университетҡа алғандар. Етәр, Айгөл, етәр тием. Һин бер нәмә лә аңламайһың. Дим бер нимә лә аңламай. Юк, мине бит бер кем дә аңламай. Ни өсөн ата-әсәһенең ҡәҙерен белеп кенә йәшәмәй инде? Эх, минең әсәйем менән атайым булһа гына. Миңә һәр ваҡытта аҡса ярҙам ҡулы һуҙыр тиһәм, ауыл тегеләрҙең яғында. Айгөл барыһына ла үҙе ғәйепле. Булған нәмәнең ҡәҙере булмай шул. Эй, барыһы ла аптыратты. Мин бер кемгә лә кәрәк түгел. Ни өсөн миңә мындай тормош? Эй, Хоҙайым! Әсәй, был һинме ул? Мин хәҙер. Әсәй, һин өйҙәме ул? Әсәй, мин һеҙҙе... Ауығыҙ хәйерле көн, дуҫтар. Ҡыҙҙар, малайҙар, атай-әсәйҙәр, олатай, өләсәйҙәр. Юлдаш тулҡындарында Тамыр каналын тыңлайһығыҙ. Тура эфирҙа һеҙҙе программаны әҙерләп алыуға. Әсәкәйем. Тағайым.
Ғафу итегез мине. Улаңса, минең гаепле. Атай, әсәй. Улым, торырға вақыт енді. Атай әсәйдәме? Неме дейһең, ишетмейім. Құлақ хаңғырау енді. Атай әсәйдәме ти? Дим, ә минең ата-әсәйләрем кайтты. Ә һинең? Аңлашылды. Иң мөһиме, бары ла хәзер үз урынында. Рәхмәт һиңә. Ошо мәлдә яңынан тугандай булдым. Мин әсәйем менән атайымды хәтерләмәйем дә. Чөнки атайым взвод командиры. Мин тумас борын Абхазия һугышында вафат булһа, әсәйем мин тугас та яшәүдән туктаны. Әйтерһең дә, улар миңа ян өргәндә, һәм минең күңелемдә һаман да тереләр. 12 ел инде тик өләсәйем менән генә яшәйем. Тугандарым ярдәме менән мәктәпте тамамлап, югары уку йортына укырга индем. Һәм ошо мәлдә генә шуны аңланым. Булгандың кадерен белеп яшәргә кирәк. Чөнки ниндәйдер вакыт үтү менән ул югала. Югалганды кире кайтарып булмай. Минең шул тиклем күп тугандарым, дуктарым бар. Аллага шөкер.